Batata na bamama, beto zola banda lukutukunu ya beto ya bubu yayi dimanche na nkumbu ya Yesu Kristo. Beno kusasula bandinga beno, beno kuyangalala, na beno kuyimba nzimbu ya kiese na ntadisi ya Nzambi ya nkembo. Samu ti Nzambi kele tata ya beto na beto kele mameme ya dikamba ya yandi. Lemvo ya Mfumu ya beto Yesu Kristo kuvwanda na beno nyonso. Amen. Amen. Beto kena kuzwa nzimbu ya 120 kintwadi. Sebwa busi tuyangalala. Esi tutoma yimbila, tutoma bebila Nzambi. Ekubo andi sisisa. Tubana situtukwa Nzambi. Kwase tokukayengele. Yenge tani baba toto. Matondo, beto ke sambila. Nzambi na mazulu, tambula nkembo, tambula nzitusu, tambula masika, tambula kitinu, tambula pe matondo ya beto na suka yayi. Matondo samu na lemvo ya nge, matondo samu na zola ya nge, matondo samu na ngolo yina nge me pesa beto diaka na suka ya bubu yayi, na kukutakana na makulu ya nge, samu na kukembisa nge, samu na kusambila nge, samu na kuyimbidila nge, samu na kuwa luzolo ya nge. Kwiza yala lukutukunu yayi, mbatukulu ya yawu, te nsukunu, na isi ya luyalu ya nge, Mfumu Yesu Kristo, na lulendo ya mpeve ya nge. Amen. Amen. Bampangi kati na Kristo, mambu ya Nzambi kena kuzonza mutindu yayi. Tu n'utiliseras pas le nom de l'Éternel ton Dieu en vain, car l'Éternel ne laissera pas impuni celui qui utilisera son nom à la légère. Amen. Amen. Bampangi kati na Kristo, ina ni luzolo ya Tata Nzambi. Bamingi beto ke na kulanda tukutukunu yayi, be ba ke na kubokila beto bankwa Kristo. Mais na bansalulu ya beto, babantu me nyenya, ba me nyafuna nkumbu ya Nzambi samu na nge, samu na munu. Babantu ke na kuzonza, peut-être ni bawu ke sambilaka, kuwa ti ni bawu ke kusambilaka, mais ba ke tangunaka nkumbu ya Nzambi na bayinwa ya bawu. Mais bansalulu ya bawu ke na kutalana ti ba ke babantu kaka ya pamba, e ba païens ke na kuseka nkumbu ya Nzambi samu na nge, samu na munu. Na banzonzolo ya beto, na bambelo ya beto, na mavanga ya beto, na ntadisi ya inza, nkumbu ya Tata Nzambi ba me kuseka yawu samu na nge, samu na munu. Beto me kuzwa ba engagement na bayinwa ya beto. Na beto ke na zonza ti ve munu mu ke sambilaka, mais tala, tala, tala. Babantu ina ke na tala, ba ke na kuseka nkumbu ya Nzambi. Beto me kusadila ba ya nkaka mpe nkumbu ya Nzambi, samu na kuconvaincre, samu na kuescroquer, samu na kuvuna. Oh, babantu ya nkaka ba me kusadila même nkumbu ya Nzambi samu na kukotisa bampangi na masumu. Mais mambu ya Nzambi ti, nge ke kusadila nkumbu ya Nzambi na pamba ve, samu ti yandi ke kondwaka kusemba ve yina ke profaner ke nkumbu ya yandi. Mais combien de fois nge na munu beto me profaner nkumbu ya Tata Nzambi na bansalulu ya beto, na bambelo ya beto? Beto me tanguna nkumbu ya yandi. Ina yina bampangi kati na Kristo, muntu na muntu ke kukijinimisa na ntadisi ya Tata Nzambi, samu na kulomba lemvo. Bweyi sukula ntima mbi, benga Yesu kaka. Bweyi vuka mu yela ko, benga Yesu kaka. Zinzungu, zinzungu beni, zamana zedisa mitima mia ndombe, benga Yesu kaka. Nge ke Nzambi ya longo, longo na longo. Nkumbu ya nge mpe kele nkumbu ya longo. Mais na nzila mavanga ya beto, na nzila banzonzolo ya beto, beto me sala ti babantu seka nkumbu ya nge. Beto me losa nkumbu ya nge na ntoto samu na bambelo ya beto. Ba ke na kubokila beto babana ya Nzambi. Nzambi yina ya longo, mais babana ya Nzambi ke na kudiata na kati ya busafu, na kati ya masumu, na kati ya luvunu, na kati ya muyibi, na kati ya kutonga bampangi, na kati ya kuzonza bamambu ya mutindu na mutindu yina kele kisalu ve. O, na nzila ya bambelo ya beto, beto me nyafuna nkumbu ya nge. Ntangu ya nkaka mpe beto na kati ya bimoko yina ya nsoni, yina ya kutonga bampangi, yina ya luvunu. Beto ke na kutanguna pele nkumbu ya nge. Bayina ke na kuwa beto ba me zaba ti beto ke babana yina me bokulwa na nkumbu ya nge. Mais bambelo ya beto me nyafuna nkumbu ya nge. Lemvokila beto. Lemvokila dibundu ya nge, yina me yonzama na kimpeve, na makulu ya nge Tata Nzambi, samu na kuwa nge. Bika menga ya Yesu Kristo kwiza vedisa beto. Menga ya Yesu Kristo kwiza vedisa beto. Nge ke Nzambi yina ke zolaka bamambu ya sérieux, mais nous, nous sommes légers na ba engagement ya beto, na banzonzolo ya beto, na mavanga ya beto. Lemvokila muntu na muntu. Menga ya Yesu Kristo kwiza vedisa beto. Na nkumbu ya Yesu. Amen. Amen. Dibundu ya Tata Nzambi. C'est vrai. Beto me nyongoloka na Tata Nzambi, na yandi ke na kuzonza ti: Je ne mettrai point dehors celui qui vient à moi. Mu lenda kulosa na nganda yina me kwiza na munu ve. Na nsilulu yayi na mambu yayi, nge lenda vwanda na kiminu, si nge me lomba lemvo na kunyongoloka na makedika nyonso na masumu ya nge, Nzambi yina ya lemvo na ya zola me lemvokila nge, na yandi me fungula maboko ya yandi, samu na kukotisa nge na ntadisi ya yandi, na kilongo ya yandi ya kimpeve, na présence ya yandi. Ni na mambu yayi, beto zola kusamunina nge lemvo ya Nzambi na nzila ya Yesu Kristo. Amen. Amen. Na beto ke kuyimba nzimbu yina ke na kulakisa kiese ya beto. Ya mana tatukila mfumu ami. Ya mana sisa sila mfumu tungaze. Ya mana sebo mfumu. Akiese. Akiese. Na kaka na kiese yina, beto ke kutuba kimbangi ya beto ya kiminu na Nzambi na Yesu Kristo mpeve ya longo. Meni sa kiminu mu Nzambi ya Mpungu, beto kwendeno. Meni sa kiminu mu Nzambi ya Mpungu. I tata twa tulendo twa nsoni, ni yandi wayidika zulu na ntoto. Meni sa kiminu mu Yesu Kristo, i mwana mosi wa Nzambi, i Mfumu eto, i yandi wanyakusuka mpeve ya longo, wabutuka kwa ndumba i Malia, wakwamusuka Ponsu Pilate, wakoma nsi wa kulusi, wafwa, waziku, wakulumuka ku nsi a bafwa, mu lumbu kia bitatu kafuluka mu bafwa, wayenda ku zulu, kuna kavanda lweka lwa lubakala lwa Nzambi, ni tata twa tulendo twa nsoni, tuka kuna nza kavutu kwiza mu fundisa bamoyo na bafwa. Meni sa kiminu mu mpeve ya longo, na mu dibundu dia bana ba Nzambi babansoni, ni mvukani ya balongo, na mu ndiambulu ya masumu, na mu mfulukulu wa bafwa, na mu kizingu kia mankululu. Ameni. Amen. Matondo na ntangu yayi, mambu ya Nzambi ke na kuzonza na beto ti beno yangalala ntangu nyonso na Mfumu, beno yangalala, beno yangalala. Ni na mambu yayi beto zola zodisa beno ngizulu ya mbote na kati ya lukutakani yayi, ngizulu ya mbote na nkumbu ya Yesu. Kisika ni kisika yina nge ke na kulanda beto, beto ke na kuzodisa nge ngizulu ya mbote, nge vwanda nge mosi, beno vwanda zole tatu. Beno yangalala na beno pesana bambote. Ni na yina kibuku ya nzimbu, beto ke na kupesana bambote, simba mpangi ya nge, pesa yandi. E luyangalala, bula bweni Nzambi. Yangalala, bula bweni Nzambi. Oh, luyangalala. Oh, luyangalala. Oh, luyangalala. Oh, Akiese. Amayangi. Sikama. Matondo na ntangu yayi beto ke lomba na muntu mosi na kunata beto na lusambulu, samu na kuwa mambu ya Nzambi. Kilokola me kufina na Tata ya beto Nzambi na mazulu, yina beto na kuwa luzolo ya nge. Kwisa kudinginisa bazandu ya bantima ya beto. Kwisa nge kuyala nge mosi Tata Nzambi kilokola yayi. Mbandukulu na nsukunu kaka na nkumbu ya nge, na nkumbu ya Yesu Mfumu na Mvulusi ya beto. Amen. Amen. Mambu ya beto yina beto kena kutanga, mutindu guide ya beto kena kutwadisila beto, ni yina kena na mukanda ya zole ya Mose. Mukanda ya mibale ya Mose. Exode, le chapitre 20, mokapo ya 20, tokobanda na eteni ya 9, mpe tokende kosukisa na oyo, tokobanda na eteni ya 9, mpe tokende kosukisa na oyo ya 10. Exode, le chapitre 20, les versets 9 et 10. Mukanda ya zole ya Mose, kikapu ya 20, kibuku yina ya 9 na ya 10. Mu ke na version Vie Nouvelle ya Luputu, tanga na version pe na ndinga yina kele na nge, beto tanga na nkumbu ya Yesu. Pendant 6 jours, tu travailleras et tu feras tout ce que tu dois faire. Mais le septième jour est le jour de repos de l'Éternel ton Dieu. Tu ne feras aucun travail, ni toi, ni ton fils, ni ta fille, ni ton esclave, ni ta servante, ni ton bétail, ni l'étranger qui habite chez toi. Amen. Amen. Bampangi kati na Kristo, beto zaba ngudi ya diambu ya beto yina kena kutwadisa beto. Sala mbote kisalu ya nge, samu ti mufutu ya nge ke kukatuka na nzila ya kisalu ya nge. Fais bien ton travail, car ta rémunération en dépend. Kokisa na limemia mosala na yo, pamba te lifuti na yo ekowuta na mosala na yo. Sala mbote kisalu ya nge. Oh, na semaine yayi beto kena kulanda diambu yina. Beto lenda sala kisalu. Mais kisalu yina, il faut beto sala yawu mbote, samu pe ya futa beto mufutu ya mbote. Babantu mingi ke nyongaka: Ah, kisalu yayi me pesa munu ndandu ve. Mais ntangu ya nkaka, c'est vrai, ya lenda vwanda pe, yina nge me sala, ya me simba mbote mbote ve. Mais ba ya nkaka, ya ba ke wele pe mingi, samu ti beto me sala mbote kisalu ve. Si beto me sala mbote kisalu ve, kisalu yina pe na kupesa beto ndandu ya mbote asiki. Ya. Sala kisalu ya nge mbote. Si nge me kuzwa lemvo, kisalu ni kisalu yina Tata Nzambi pesa nge. Kunyafuna yawu ve. Considère kisalu ya nge. Mosala ni mosala oyo Nzambe apesi yo mpo ete omibokola mpe kobokola libota na yo. Kozwa yango na pete te. Kozwa yango na liseki te. Ozomona kaka moto ya mosala moto mosusu, par ton travail. Ya vwanda kisalu ni kisalu. Si nge kena kusala yawu na kiminu nyonso, na kutekisa Nzambi na mantwala, kisalu yina ke kusakumuna Tata Nzambi. Ba ya nkaka yina pe ke kena kutala, on dirait bawu ba me lutila munu, mais nge me lutila bawu. Samu ti bisalu ya nge kena kusakumuna na Tata Nzambi. Yandi ti: J'ordonnerai à la bénédiction d'entrer dans tes greniers. Mu ke kusakumuna bisalu ya nge, tu seras béni dans la ville et tu seras béni dans la campagne. Les fruits de tes entrailles seront bénis. Tes champs, na babilanga ya nge, donc bisalu ya nge ke kusakumuna. Bon, mais nge si nge kena kisalu ve, Tata Nzambi nsilulu yayi, wa faso yandi ke lungisa yawu na kizingu ya nge? Ti mu ke kusakumuna bisalu ya nge. Donc, il faut nge vwanda, faut nge sala, samu ti Nzambi kulungisa lusakumunu ya yandi na nzila kisalu ya nge. Na kwaku Tata Nzambi ti bilumbu sambanu nge ke kusala, pendant 6 jours nge ke kusala na kuyidika bamambu ya nge nyonso. Mais kilumbu ya nsambwadi ni lumingu ya repos, ni lumingu ya Nzambi ya nge. Kilumbu yina nge fwana kupema. C'est le jour de repos de l'Éternel ton Dieu. Bampangi kati na Kristo, tuka lundi beto kena kuzonzela diambu ya kisalu. Tala Tata Nzambi me zonza diambu ya interprétation ya lumingu, ya le sabbat, ya le repos. Babantu kena kwe, beto ke tala ba doctrine mingi. Ba ya nkaka ti kupema kaka ni samedi. Si beto me kuzwa samedi ve, ya me kuma masumu. Na ntama, ya vwandaka ba Yuda yo ni samedi. Ba ya nkaka ti ve, ni lumingu yina fulukaka Yesu Kristo. Ya ke ba débat ya pamba, yina beto kena tala ya ke nkinzi ve. Mais diambu yina beto ke na kutala, mambu ya Tata Nzambi ke na kuzonza na nzila ya 10 commandements. Ça, c'est le quatrième commandement yina beto ke na kutanga. Bilumbu sambanu nge fwana kusala na kuyidika bamambu ya nge nyonso. Mais lumingu yina, kilumbu ya lumingu, ya fwana kuvwanda, donc le septième jour, ya fwana kuvwanda kilumbu yina ya kupema. Samu ti Nzambi ya nge mpe kupemaka. Bampangi kati na Kristo, diambu ya kisalu, Tata Nzambi me zonzila déjà yawu depuis Genèse, kanda yina ya ntete. Yandi mosi me sala pendant 7 jours. Bon, maintenant, diambu yina mu vwandi kukiyuvula ntangu ya nkaka. Est-ce que Dieu na kuyidika bamambu nyonso yayi, il avait besoin de 7 jours na kuyidika yawu? Par sur parole ya yandi, bamambu nyonso lenda kuyilama. Na nyonso na kilumbu mosi, en un clin d'œil, nyonso me kuyilama. Mais yandi me sala yawu progressivement. Ntoto me vwanda mpimpa, yandi me zonza ti que la lumière soit. Na Tata Nzambi me yidika kukia, yandi me séparer kukia na mpimpa. Yandi me zonza kilumbu yina ni kilumbu ya ntete, ya me vwanda mpimpa, ya me vwanda ntangu, c'était le premier jour. Yandi ke na kutatamana tii kilumbu ya sambanu. Yandi me kuyidika pendant 5 jours. Bamaza, bamfinda, nyonso yandi me yidika. Na kati ya maza, yandi me yidika maza, na yandi me tula bambisi. Yandi me yidika bamfinda, yandi me tula bibulu ya mfinda. Yandi me yidika bandeke yina kele kwenda pepa na zulu. Yandi me yidika jardin d'Éden, na yandi me tula muntu. Yandi me tula muntu. Si nge ke kusala samu na kukengidila nsaba yayi, na nge ke kutatamana samu mpe na kukunda babima ya nkaka. Donc, tatamana, mu me yidika cadre, mu me tula nge kwaku, na yandi me pesa na muntu lulendo ya kuyala babima nyonso. Tata Nzambi, avant yandi yidika muntu, yandi me yidika ntete kisika yina yandi ke vwandila. Il a préparé un cadre optimal pour la vie de l'homme. Mais na bibulu mpe ya nkaka, yandi me yidika ntete cadre ya bawu, samu na ba ke vwanda kuna na ba ke na kuyidika. Mais bien-aimé, beto zola zonza mpe diambu ya nkaka, ni yayi ya kisalu. Tata Nzambi me sala pendant 6 jours. Na septième jour, yandi me kupema. Est-ce que Dieu était fatigué? Bon. Yandi ke Nzambi, est-ce que yandi vwandaka kufatiguer? Parce que na tala, muntu yina mpe yandi yidika na maboko yandi, kaka ni muntu yandi me kuyidika. Bamambu ya nkaka yandi vwandi zonza kaka. Bon, kilumbu ya ntete yandi me zonza. Deuxième jour yandi me zonza. Troisième, quatrième, ya cinquième jour yandi me zonza. Kaka ni ya sixième yandi me kwiza yidika muntu. Bon, kaka na kuzonza, que la lumière soit. Mbisi kuvwanda. Bon, maintenant, kisalu yina yandi me sala, vraiment, est-ce que yandi fatigué? Mais Tata Nzambi zabaka ti mu ke na kuyidika cadre yayi ya idéal, na mu ke kutula muntu. Na yandi me baka déjà, yandi me vwanda déjà mutindu modèle na muntu yina yandi ke tula na jardin, samu ti muntu kuzwa modèle ya yandi ya kusala na bilumbu sambanu. Na bilumbu sambanu. Mais na kilumbu yina mpe ya nsambwadia, Tata Nzambi me kupema. Pourquoi? Dieu, il n'avait pas besoin d'un repos. Mais yandi me kupema, samu na kulakisa mpe na muntu yina yandi ke tula ti nge ke, oui, nge ke sala pendant 6 jours, mais kusala kaka ve, mais repos mpe ke nkinzi, repos mpe ke nkinzi. Nge fwana mpe kuvwanda. Na yandi ke na zonza sila kilumbu yina ya nsambwadia, nge ke sala ve. Nge fwana yindula, kuvwanda kukota na kintwadi na Nzambi ya nge, na nge fwana pemisa nzutu. Bampangi kati na Kristo, mambu yayi, beto na zonza mambu mingi, mais beto na zonza yawu na kilumbu mpe mosi ve. Kisalu ke nkinzi Tata Nzambi, donc yandi zabaka, donc yandi me pesa exemple na muntu, ti bilumbu sambanu nge fwana kusala. Mais kilumbu yina nsambwadia, nge fwana kupemisa nzutu ya nge. E na kukota mpe na kuyindula, na kukota na kintwadi, parce que yina nzutu ke na kusala, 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 ntangu ya nkaka, beto ke na kuzwa ntangu ya mingi ve. Mais kilumbu yina, kilumbu ya nsambwadia, beto fwana kupema, beto fwana kukembisa. Nous devons adorer notre Dieu, l'écouter dans la tranquillité, parce que ba jour, bilumbu ya nkaka ni stress, okenda awa, okima boye, osala boye, il faut ba heure, kuna patron azo zela na mosala, tout ça, c'est difficile. Mais Kilumbu yina nsambodia, faut kuma yindu ya nge pema. Oh, bampangi, babantu mingi me kupenser, même babantu ya ndwenga, ba kena kusala, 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 ba kena kuzwa repos asiki. Yeah. Mais beto me zaba ve que le repos aussi est un partenaire du développement. Parce que il faut que cerveau kupema. Yina yandi kena kupema, nge na l'heure nge ke banda diaka kisalu, ni mayindu ya malu-malu kena kukwiza. Même na ba relation ya beto na kisalu, nge kena kutala ve si chef yina ke pemaka ve, yandi ke vwanda muntu ya ngazi, akosilika mingi. Alors les relations na kati ya ba collaborateurs pe yandi na simba ve. Ba entreprise ya nkaka pe me kubwa, kondwa efficacité, tout ça, parce qu'on a manqué na kupema. Efficacité pe na kuvwanda diaka ya wasiki. Yeah. Tata Nzambi zabaka ti muntu yayi mu kena kuyidika, yandi kena nzutu, il va travailler, mais il faut pe yandi pema. Bampangi kati na Kristo, ni mu kuzonza kaka mutindu yayi. Muntu yina, nge kena kusala, kusala, beto fwana sala, samu na kudikisa makanda beto, na kusadisa pe bayina kena na mpasi, na kusala pe kisalu ya Tata Nzambi. Mais pendant 6 jours, pendant 6 jours. Ntangu ya mingi ni ntangu ya kusala. Ntangu ya mingi ni ntangu ya kusala. Nzimbu, babana école dimanche, beto bandi yimba: Siama mu sambila, siama mu sala, siama mu minu, aleluya. Siama mu sambila, siama mu sala, siama mu minu, aleluya. Ni yina devise beto: sala, sambila, sala. Mais ntangu ya kusala kele mingi parce que ba mambu kele mingi ya kuyidika. Alors, si nge kena kusala, nge me pema ve, ya me kuma pe masumu na Tata Nzambi. Ça veut dire tu es en train d'amortir à l'excès ton corps. Amortissement ya nzutu ya nge. Mais si nge me lutisa pe, babantu ya nkaka comme bazonzaka pe repos ni Tata Nzambi, yandi na sala même 5 jours, yandi kena kupema. Ka bilumbu kaka zole na semaine yandi kena kusala. Ba ya nkaka pe na bisalu ya ba fonctionnaire kukima bisalu parfois 3, 4 jours. Ve, yina pe me kuma masumu. Inki? Masumu. Non. 6 jours de travail, un jour samu na kupema. E mundele pe me yidika mu Nzambi wumuna yandi na kupesa muntu ntangu na mvula, même ngonda mosi samu nge pema, maye. Donc le repos émane de la volonté de Dieu. Beto na négliger repos ve. Comme beto fwana kusala, mais beto pe fwana ku se reposer. Mais kuzwa ntangu mingi samu na kusala, ntangu yina ke bikana, mutindu Tata Nzambi kuzonza, ni na kupemisa nzutu ya beto, na kuvwanda pe en communion na Tata Nzambi, na kuwa mambu ya yandi, na kucontempler yandi, na kuadorer yandi. Ni mutindu yina beto ke sadilaka pe bilumbu ya lumingu. Na kilumbu yina pe ya repos, ni kumokasana na bampangi, kuyangalala kintwadi, ba ya nkaka pe lenda kuorganiser mwa repas na kintwadi. So, tout ça, ça détend, ni nyonso yina David ti ya kele mbote na mfwenya, yina bampangi kukalasanaka na kintwadi. Voilà. Kintwadi, tout ça c'est équilibré. Nzambi yika yawu. Bika Nzambi sadisa beto, beto respecter ntangu ya kusala, beto kunégliger ba heure ve kuna yidika kaka mambu ya kidikidi, beto fwana kusala. Nzambi sadisa beto na kuvwanda équilibré, kulanda exemple ya yandi mosi Tata Nzambi. Amen. Amen. Beno ba dibundu ya beto munu ka beni, mu bundu dia nsamu wa mbote, sambila sala, sala, sambila sala, mu dibundu dieto, ya beto ka bobele sale, sambila sala, sala, sambila sala, mu dibundu dieto, ya beto ka bobele sale, sambila sala. Beno ba difwenya ya beto munu ka beni, mu bundu dia nsamu wa mbote, sambila sala, sala, sambila sala, mu dibundu dieto, ya beto ka bobele sale, sambila sala, sala, sambila sala, mu dibundu dieto, ya beto ka bobele sale, sambila sala. Beno ba difwenya ya beto munu ka beni, mu bundu dia nsamu wa mbote, sambila sala, sala, sambila sala, mu dibundu dieto, ya beto ka bobele sale, sambila sala, sala, sambila sala, mu dibundu dieto, ya beto ka bobele sale, sambila sala. Beto ke sambila. Mambu ya Nzambi me kulongwa, Si nge me kutala ti ntangu ya kusala, nge ke lungisaka yawu ve, lomba na evo na Tata Nzambi. Bayina mpe ke na kusosa bisalu, beto ke sambila, Nzambi pesa nge yina nge fwana kusala. Bayina ke négligent, lomba mpe lemvo, beto ke kota na lusambulu na kudia mvutu, Tata Nzambi mpe sakumuna bisalu ya bayina ke na kusala. Nzambi, matondo samu na mambu ya nge. Ozalaki modèle, ndakisa mpo na moko na moko kati na biso. Yo moko ozali mosali ya liboso. Tata Nzambi, nge me kusala pendant 6 jours. Mpo ete biso tozwa ndakisa wana. Yesu Kristo, bika ya ntete nge kwiza lemvukila beto, Tata, samu beto me kuzwa exemple ya nge ve. Baya kaka beto ke na kukima bisalu. Baya kaka beto ke na kusala yawu mbote ve. Baya kaka, mais nge me tala na kati ya kisalu ya nge, nge me sala kilumbu ya ntete, nge me tala ti c'était bon, mais nge fwana kutatamana ti yina nge me kwiza kuma ti c'était très bon. Mais beto kisalu ebonga, ebonga te, toujours meilleur. Négligence na bisalu ya beto. Ba remarque mpe beto zola ve, beto zola kaka ku se contenter de la médiocrité. Tata Nzambi, lemvukila muntu na muntu. Oh Yesu Kristo, bayina mpe ke na kupema ve. Oh, souvent nous ne nous reposons pas. Beto ke na zimbana ti beto ke na kutransgresser luzolo ya nge. Oh Yesu Kristo, lemvukila beto. Kondwa ya kupema. Kondwa ya kupema ya ke diambu ya mbote ve. Ya ke ve mpe, ya me kuma kondwa kutumamana, tozangi botosi na mokano na yo mpo ete tozoboya kopema. Alors que yo ozosenga biso tozwa mokolo mobimba mpo na kopema. Oh, Tata Nzambi, salisa beto. Bayina, Tata Nzambi, me kuabandonner bisalu ya bawu. Bayina me kusous-estimer bisalu ya bawu. Ba ke na kuzinukila peut-être bisalu ya bantu kaka. Mais tu es capable de bénir kisalu ni kisalu yina mwana ya nge ke na kusala na isi ya lulendo ya nge. Sakumuna bisalu mpe yina, Tata Nzambi, ke na kusala babana ya nge. Baya kaka ke na kutomboka na bisalu, mais ils sont mal rémunérés. Bamfumu ya bawu ke na kufuta bawu mfutulu ya imbi. Banzutu ke na kulemba. Baya kaka mpe, satu kaka yandi pema, mais mfumu ke na kupesa yandi, patron yandi ke na kupesa repos ve. Ya me kuma diambu ya mpasi. Bambuka moyo nge Nzambi ya justice, na kutula justice. Oh, nge ke na kuzonza na beto mpe, yina beto mosi ke na kupema. Bayina ke na bayinzo ya beto, bayina beto ke tuma, beto ke commandeke na bisalu ya beto, bawu mpe beto fwana kupesa bawu repos. Lemvukila baya kaka, Tata Nzambi. Yandi ke mukwa Kristo, mais yandi zaba kupemisa bampangi yina ke salaka na lutumu ya yandi ve. Ah, Yesu Kristo, bika nge lemvukila. Bambula beto moyo, ti na kilumbu yina ya repos, bisielo ya beto, bayina ke salilaka beto, bawu mpe ke na satu kupema mutindu beto. Ya vwanda bibulu, ya vwanda babantu, beto fwana kupemisa bawu. Oh Yesu, ti kwiza salisa beto. Sakumuna bisalu ya baya nge, bayina ke na kusosa bisalu, ba ke na chômage, ba ke na kudébrouiller kwaku, ya ke na simba ve, kusala façon ya ba porte nyonso bloqué. Fungulila bawu, Tata Nzambi, tusakumuna bisalu, sakumuna bisalu ya baya nge, Yesu Kristo. Oh matondo, katula mpe bimbevo yina ke obstacle na kusala, baya kaka vwandi sala, ba ke na kusala diaka ve samu na bimbevo. Katula bitezo ya mutindu yina, Yesu Kristo, pesa lunyakusu na baya nge, samu ti bilumbu yina ke kwiza, ba tatamana kusala, samu ti mutindu yina nge me zonza na beto, nge me pesa beto exemple ya kusala. Oh matondo, Tata Nzambi. Tatamana kufungula banzila na makanda na makanda, inzo mosi na mosi, kizingu ya muntu na muntu, sakumuna yawu na nzila ya bisalu, mutindu nge me pesa beto yawu nsilulu na Deutéronome. Bika nkumbu ya nge kembuswa, na nkumbu ya Kristo Yesu beto me lomba mutindu yina. Amen. Amen. Batata na bamama, beto ke na kwenda na kumanisa kilokula ya beto ya suka yayi. Matondo ntete na Tata Nzambi, matondo mpe na beno nyonso, commission technique mpe matondo mingi, bika Nzambi tatamana kusakumuna beno. Amen, mu zulu. Sadila kilumbu yayi, tatamana kusiamisa dibundu ya nge, tatamana kusungika beto na nzila ya mambu ya nge, tatamana kubomba bayina me ke na biadi, bayina ke na bizitu, Tata Nzambi, katula bawu yawu. Tula bawu na isi ya kiese ya nge, Yesu Kristo, vwanda mvutu na muntu na muntu. Ngeye Mfumu eto. E Nzambi eto, ufweni mu tambula nlembo, ye nzitusu, ye lulendo, kadi ngeye wasema bia bionsono, mu diambu dia luzolo lwaku, biakala ye biasemwa. Amen. Amen. Leka beto na kedika samu ti mambu ya nge kele kedika na moyo. Amen. Amen. Me manisa kilokola beto ya suka ya kilumbu ya mbote. Matondo.